abuti. Dumedisha bana. Hello, kids. Na re ithuta eng le honu? Food. Oh, le honu re bolela ka ga dijo. Na o ka mpotsa gore lentswe maswi ke eng ka Seesimane? Milk. Metsi, Water. borotho. Bread. Na lentswe di enywa ke eng ka Seesimane? Fruits. Merogo yona? Vegetables. Bjale maswi ka Seesimane ke milk. Gomme metsi ke water. Borotho ka Seesimane ke bread. Gomme di enywa ke fruits. Lentswe merogo ka Seesimane ke vegetables. Bjale o ka kgona go šomiša mantšu a go bopa mafoko. Šala gabotse-botse go fihla re kopana gape. Goodbye.